O, baengh orn ndorm oc, yie gorngv taux fu'jueiv nyei jauv. Mienh hnamv daaih, mienh muoz mbuo dauh dauh gauh hiuv yie lorqc. Yie naaiv yie mv hiuv, mv baac yie guaih gorngv nziaauc an jienv naaiv, mienh muoz muangx nziaauc. Mbuo mv gorngv naaic yaac nduov daaih mv maaih haaix dauh gorngv oc. Ninh nor yaac mv zeiz dorh haaix dauh gorngv, mbuo ganh gorngv. La'guaih gorngv nduov nyei lungh ndiev seix zaangc nyei jauv-louc mienh muangx hnangv. Ninh nor nduov gorngv taux fu'jueiv naaic, se gorngv dauh fu'jueiv naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo hnamv nyei hnamv jiex ndaangc mingh. Haaix nyungc yaac mv heuc zoux, yaac yietc norm ngaengv siemv duqv kuatv, yaac siemv duqv hemx yietc joux. Oix longc haaix nyungc duqv haaix nyungc, oix longc haaix nyungc duqv haaix nyungc. Nor nor, njiec nqaang dauh fu'jueiv naaic ninh haih hnamv dorngc jauv orqc. Mbuo ninh longc nyaanh bun mbu'ziex, bun mingh ninh maaih deix ninh maaiz duqv nduov nyei, longc duqv zuqc nyei jauv ninh maaiz. Nzunc baav ninh hnamv mv zaaic nor, longc mv zuqc nyei jauv ninh maaiz oc. Ninh maaiz zoux haaix nyungc, maaiz nduov buov in fai ni, mingh nduov zinh fai ni orqc. Naaic yaac mv zeiz dauh dauh lorqc, mv baac gorngv taux se dauh baav naaic mbuo hnamv jiex ndaangc nor ninh haih benx hnangv nor. Ninh nor, yie yaac duqv buatc jiex orqc, duqv haiz jiex, gengh maaih. Ninh nor, mbuo hnamv jiex ndaangc nor ninh haih mingh dorngc jauv. Weic zuqc ninh njien-youh ni, ninh njien-youh ninh oix longc haaix nyungc ninh duqv haaix nyungc, domh mienh yaac mv hemx, domh mienh yaac hnamv. Caux domh mienh yiem jienv haaix nyungc yaac mv zuqc zoux, haaix nyungc mv zuqc bun orqc, douz mbiuh jauv, haaix nyungc mbiuh mv zuqc jaaix daaih, yiem free nyanc free bueix hnangv. Hnangv nor nor, mbuo hnamv cung naaic, ninh hnangv nor mingh nor, nzunc hnoi nor, dih hnoi ninh lueic guenx ninh mv zoux nyungc aqv. Nzunc hnoi ninh kungx zuqv jienv mbuo uix ninh hnangv. Ninh aengx, mbuo bun nyaanh mingh maaih deix ninh aengx haih maaiz pli plaaix zoux mv horpc ninh hnyouv orqc, zoux mv horpc ninh sin zaangc la'haaix orqc, zoux hoic ninh ganh nyuoqc. Ninh nor, maaih deix naaic mbuo mv hnamv, kungx hemx kungx mborqv hnangv. Haaix nyungc yaac daaih haaix zanc hemx jienv yiem, hnoi-hnoi hemx hnoi-hnoi mborqv jienv yiem naaic. Mv gunv meih ndongc haaix cien yaac ninh nzunc baav ninh haih nduov nyei, nduov nyei qiex jiez daaih mv hnamv domh mienh yietc liuz yaac maaih. Mv zeiz nor ninh zorqv banh zeic daaih, ninh zoux duqv cuotv banh zeic bun domh mienh mangc. Ninh yaac mv hemx domh mienh, bun domh mienh mangc liuz, mv nzunc hnoi nduov domh mienh mangc buatc, o, dauh naaiv dongh mbuo mv hnamv dauh mv baac zanc zoux duqv cuotv banh zeic. Naaiv mbuo ganh domh mienh zungv siangx nyaiv, zungv nyaiv mingh nduov nyei caux ninh zoux longx, mv baac ninh haih hnamv dauh ninh daaih korv-lienh domh mienh, caux hnamv domh mienh nyei. Gorngv ninh mv haih hnamv dauh nor, ninh yaac biaux cuotv mingh ninh ganh yiem, ninh ganh zoux cuotv banh zeic, ninh yaac mv lorz domh mienh, ninh yaac mv bun domh mienh taux fatv, ninh yaac nduov maaih nyanc ninh ganh nyanc hnangv. Ninh bun se bun deix baav domh mienh nyanc hnangv, ninh yaac maaih deix ninh mv bun. Orqc, maaih deix naaiv yiem domh mienh mv hnamv daaih ninh zorqv banh zeic daaih nor, ninh yaac mv mangc taux domh mienh yaac maaih. Maaih deix naaiv zorqv banh zeic daaih ninh aengx mangc taux, mangc domh mienh, ziux goux jienv domh mienh, domh mienh zungv aengx hnamv nzuonx, ziex nzunc hnamv nzuonx daaih, hnamv nzuonx yaac nduov haih zorqv mv nzuonx aqv, nduov jiex ziangh hoc mi'aqv oc. Mbuo zinh ndaangc hnoi hnamv ninh, mborqv ninh, zoux doqc bun ninh, gorngv ninh hnangv naaiv hnangv wuov, nzunc hnoi aqv, ninh zoux cuotv banh zeic. Nzunc hnoi domh mienh ganh nyaiv orqc, domh mienh ganh ndaam-dorng. Ninh mv zuqc hnangv nor nyaiv. Domh mienh ganh nduov buoz-sic lo haaix hnangv naaiv maaih orqc. Fu'jueiv jauv naaic nor, daaih hnangv nor, maaih deix naaic zoux wuov cien nyei wuov deix hnangv oc, maaih deix mv cien wuov deix nor, mv cien wuov deix nor, maaih deix mienh naaic hnamv, hnamv nyei mv baac maaih deix naaic hnamv mv baac ndongc haaix mv haih ndongc ninh mbuo nyei hnamv orqc. Mbuo ganh mangc duqv hiuv orqc, mbuo haiz jiex buatc jiex, hiuv jiex nor. Mv cien nyei nor, ninh mbuo daaih ndongc haaix yaac daaih aengx gauh hemx camv, aengx gauh mborqv camv. Maaih deix caux jienv yietc ndui fu'jueiv ndau mv baac Aav dangh nor ninh mbuo nyei cien fu'jueiv zoux dorngc haaix nyungc nor, mbuo caux ninh mbuo yietc ndui yiem nor, ninh mbuo yaac daaih mborqv mbuo gauh camv. Maaih mv zeiz nor, dangh ninh mbuo daaih kungx mborqv dongh wuov mv cien dauh hnangv yaac maaih. Dangh ninh mbuo aengx gorngv cuotv daaih ga'sie gorngv nqemh meih mv mangc, ninh mbuo cingx daaih zoux hnangv naaiv, zoux hnangv wuov, nqemh meih mv dorh longx, mborqv meih yaac maaih. Ninh mbuo ganh nyei dorngc ninh mbuo mv mborqv yaac maaih. Ninh mbuo nyei dorngc ninh mbuo mborqv deix baav, mborqv njaaux. Ziex duqv meih naaic mv cien wuov dauh nor, ninh mbuo mborqv naaic mv zeiz mborqv njaaux loh. Gengh mborqv taux daic nyei loh. Hnangv nor, mborqv taux wuov jaa-bin naaic nauv nzengc, lomh mbu'ndoqv hlo, lomh za'ndoqv hlo baac mborqv taux nauv nzengc naaic. O, ih zanc naaiv yiem Meiv-Gaav Deic-Bung naaiv mbuo yaac mv haih hnangv nor zoux. Hnangv se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux yiem naaiv Meiv-Gaav Deic-Bung nor yaac daaih zuqc Janx zorqv nzengc aqv. Zuqc Janx zorqv nzengc, fu'jueiv zorqv nzengc, domh mienh dapv jienv loh aqv hnangv nor. Se daaih ih zanc naaiv Meiv Guoqv nor mv nangc maaih hnangv nor. Mv baac ih zanc mborqv mienh, mborqv fu'jueiv mienh naaic yaac mv nangc maaih. Mv maaih lorqc, zoqc yaac mv maaih lorqc, dauh baav hnangv. Mborqv auv nyei mienh yaac mv nangc maaih aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi nor, mienh naaic mv zeiz gorngv mborqv auv, mborqv fu'jueiv ganh loz liemh auv mborqv caux jienv. Auv naaic gorngv nyungc mv horpc yietc joux hnangv, m'daaih yiem mv bung gorqv nzin hnangv bung gorqv mi'aqv. O, mbenc jienv hnaangx mv baac dieh ndiqv daaih, daaih nzin nzengc beiv borngz lorng nyei. Liemh la'hnaangx yaac mv nyanc aqv nzunc hnoi, liemh mv duqv nyanc kungx nzengc. Daaih za'gengh zouv nzunc. Auv naaic daaih beic si taux ndoqv, yietc morngx nzuqc baengx gorngv waac, daaih king huaav mi'aqv. Caux nzaeng yaac nzaeng mv duqv. Dorh dekc nzaeng daaih zuqc za'zin faaux hnangv. Sieqv dorn naaic daaih mv hnangv nor duqv yietc dangh nqox loz-hnoi naaic. Loz-hnoi naaic, o, ih zanc gorngv taux loz-hnoi mienh wuov zanc, auv caux nqox naaic maiv gan haih auv naaic hingh nqox. Auv loz-hnoi naaic ninh mbuo mv maaih sitv, ninh mbuo mv maaih sitv gorngv haaix nyungc, mv maaih sitv caux mienh nzaeng, yaac mv maaih sitv zoux henv, mv maaih sitv zoux hnyouv. Sieqv dorn naaic, ninh mbuo naaic daaih zuqc nyiemc suei hnangv. Gorngv ninh mbuo caux mbuo doix-dekc naaiv daaih yiem mv bung gorqv nzin hnangv bung gorqv mi'aqv. Mv noic duqv dangh. O, ih zanc naaiv mv zeiz loh, ih zanc naaiv tiuv daaih sieqv dorn faaux jangc dorn nqorngv geh jienv liuz naaiv, o, mbuo daic aqv. Mv nzunc hnoi bun sieqv dorn hoqc zoux hlo mi'aqv. Sieqv dorn zoux hlo mi'aqv, faaux bun nqorngv geh jienv nzunc hnoi zoux. Maiv hiuv loh, nzunc naaiv sieqv dorn zoux hlo mi'aqv naaiv daaih, kouv mi'aqv loh. Daaih gorngv nyungc lungh ndiev deic-bung sieqv dorn zoux hlo mi'aqv. Mbuo yiem jienv ga'ndiev daaih bun sieqv dorn faaux mingh geh jienv nqorngv niaa, haaix dongz niaa, zanc lungh ndiev se gaax. Loz-hnoi mbuo ba'laqc, loz-hnoi mienh naaic ba'laqc nduov, zeix duqv sieqv dorn kouv haic. Ba'laqc mborqv duqv kouv, mborqv duqv doqc mun haic nor, zanc ninh mbuo zoux seix ni se gaax maaih henv haic. Gorngv njaaux, gorngv japv mienh muoz muangx oc maaih deix. Nduov, naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh, gorngv taux lungh ndiev seix zaangc yietc zungv mienh oc, mv zeiz haaix dauh oc. Se gorngv nzengc mbuo naaiv loh, taux ziangh hoc zoux gong loh, mbuo ga'naaiv. Ok, laengz zingh camv oc, dauh baengh orn nyei.